My Sudanese, my people, I just want to record this little message to you guys. I have been away. I didn't miss none of you. In case you don't know, you guys miss me, I know that. Hey, you guys know what? Imagine. Yɛn a cɔl i̱ Yɔ̱ŋ. All this time that you knew me on Facebook. And now, my last video was, yɛn cä ŋa̱c kɛ yɛn Yɔ̱ŋ. Du wecdun cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Ci yɛn a ga̱r raar. See? Ku yɛn lɛ, ku yɛn lɛ nyuɔ̱n. Kä ram kɛl ɛnɛ. Yɛn nɛy ti nyin ŋuan. Ɛ cu yɛn luɔr ɛ bi yɛn a guany. Wä yɛn a guany mɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ji̱ luaak Kuɔth. Kä cia rɔ run gɔ̱rä kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Te ciötkun kä lit nɛn tin ciɛ wä gɔny. Hey, good thing. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔ̱a̱n wä ci kun a la̱th in kɛ wä bi na rɔ̱diɛn ben ŋa̱c. And exactly, I know what you guys are already. I bought me a system that report back any activity that you do. I trace people. Let you know why. Kɛ ɣän ti yɛ lar ɛn yɔ̱ŋ. Bi mɛn ku Yɔ̱ŋ ŋa̱lä bi yɛn a ku ŋa̱c ɛn tämɛ. Wecɛ ku cuk gua̱n. Yɔ̱ŋdun ɛ bi ku gui̱i̱m kɛ yɛ. Ku Yɔ̱ŋ. Thilɛ mi nyanɛ. Thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ. Yɔ̱ŋ ca puɔ̱cɛ. Yɔ̱ŋ ca dhiɛɛrɛ. Diɛɛr yɛn kɛ ɣöö ba rikun wä liŋ. Cia ga̱r raar. Diɛɛr yɛn kɛ ɣöö ba buɔrkun ŋa̱c yɛn diaal. Cia ga̱r raar. Ɛŋu ku wec lɛ dual kɛ mɔn ciɛ ma̱a̱r kɔ. Nyi tuɔt ni. Tiamɛ na yɛ dollar, tiamɛ na yɛ 100. Lɔc nath te lɛw lɛw kɛ 100. Lɔc nath te lɛw lɛw mi ba ji̱ kɔk kɛ rial. Yɛn cia Yɔ̱ŋ Yesu. Duŋ kɛ duŋ cɛ rɔɔd nyɔk. Ba kuɔk thi̱n cɛn kɛ koth mɔl. A bi cɛn liŋ. Mɛn bia ŋa̱c. Kän kɔn thuɔ̱k. Kän kɔn. This is just the beginning. Thank you.